You guys having fun? So, this is the last show in Bangkok for the other side. เป็นโชว์สุดท้ายในกรุงเทพแล้วนะครับสำหรับ The Other Side ครับ The other side was me trying to show everybody, you know, not the other side of me, but the other side that we don't get to show you guys as much. นี่เป็นคอนเสิร์ตผมอยากแสดงอีกมุมหนึ่งนะครับที่หลายคนไม่เคยเห็นนะครับ The Other Side นั่นเองครับ And you guys already know the whole story, so ทุกคนรู้เรื่องอยู่แล้วใช่ไหมครับ after my last shows in Bangkok, I went back to LA. หลังจากโชว์สุดท้ายในกรุงเทพผมก็กลับไปที่ลอสแอนเจลิสครับ And I made more songs for you guys. ผมก็ทำเพลงมาให้เยอะให้ทุกคนครับ And then we released the EP, Falling. มีเพลงที่มาฟอลลิ่งครับ You guys like Falling? ผมชอบฟอลลิ่งหรือเปล่าครับ Have you guys been listening to the songs? ได้ฟังเพลงนี้กันหรือยังครับ Is that like half of you guys? แค่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับเนี่ยที่ได้ฟัง But yeah, I just wanted to make a little bit more like rock-based songs and some pop songs because I feel like the band sounds really amazing. ผมอยากจะทำเพลงร็อกเพลงนี้นะครับเพราะว่าผมดูว่าวงดนตรีของผมเนี่ยน่าทึ่งมากครับ Yeah, so they inspired me to make more, you know, rock songs to play for you guys. เราเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำเพลงร็อกขึ้นมาให้ทุกๆคนครับ Did you guys like everyone else's face? ทุกคนชอบเพลงที่เรียกว่าเอสเตอร์หรือเปล่าครับ Yeah? What about your world? โยเวลชอบไหมครับ Falling? ฟอลลิ่งนะครับชอบไหม